Smai memorial TV wa hai kaisa mangplika sai peka koktum mama bai sing pitra kami wo bhabi sokojak tui khama moyal killa amchai or jaga wo Baba Garia matai man hanoi khanamani bangui sing smai memorial habanok ni bhabi sokojak jang oro lukorobai kok thaisa chai singui nelewa nang bo bahage jini Baba Garia no bo ma kurung jaga wo amte hai matai main to mani jorawo pitra kami wo bahai ni khoroksa Ganga devi jamatia bumung o khoroksa bukhuk jini pitra kami wo tongnai bo mutai man hanoi Baba Garia no man hanoi palai tomani oro jaga sing sophaika sing o mangthino phari kisana ni nalai te takuk Ganga devi jamatia tamahi kokachar khalu korono bonobo sing khana lainai sinahi tongmamba bai nono kisa ma singsnai oro tini phai ang sokhai mani ba nung matai ma hui khana mani bo tama matai no ma Garia bopro ma mani thangnai shonibar ki imang ro apro toi bauta ke imang saphajang mani ba ko tong hata omoke imang saphajang mani haible ke imang saphajau bahai ke nung oro pasanai huni ge saphajak Nge tabo chini Baba Garia pasamani ya gulo nung bahai ke puja ro khaima tong angge amba ta khai din khai ro ong ke no sarai khwa angke shonibar mongolbar angke salung wai tha ha khai tong ta angke oro nukha je ganda wo ileina di ganda wo ha pe khobu tong le pejago obo pekhok tomani ingke abo tomani bangi pekhok tong obo non kisa samanai de sigrali atmani bangi pekhok kha banle sag sajaya khoba asuni ya khoba angke mono nukmani je waso pasaja khede nuk na tuluk khede nukmani pasaja ya ingke ro bhage saiman kha je nung tuluk pamani no bhage nugru kha bode bo pawan pro bo sapai ta na ingke bo sapai la ha ang oro gamba ro pai la ha ingke sapai shawai kui no kha ye chatrai shau chati shau ya pasau mani le je nukjak mani bo pro chimi nukjak sok mo amde tang bus tang shoni ba ro ingke nukjak sok ya thangnai shonibar hongke nukjak dro na nukjak dro tabus kang shonibar hongke aprong ke nukjak sok la hata ingke tini kite nukjak la hongke amo te de pasanai kho amde pasamani te ande liya te pasaliya te pasato thokung lia hongke nung omu matai mau nung ni sak bahai ma tongjak ani sak ba kaha kro na pangja bu hongke nung lukoro no tama kok kachani musu je oro nung haike Baba Garia matai pasoi mamani ni nogo khe nung bono puji tongan bangun nung tama kok kachar musu lukoro no amba nogro musu ge mane Baba Garia ni nok tangi rowani nok tang ro wan watin ma se dor ko kulung tong sami pa ne saphajak ro ne saphajak ro hai ro ma so tong nai ne saphajak ro ne saphajak ro hai ro ma so tong nai